Hamingju sigur, Pétur. Var þetta eitthvað sem bjöðum byggust við í kvöld? Takk fyrir það, já. Ég meina, við, jú, við byggust við, þetta var ekki margir sem þetta aðrir búist við. Það mitt? Það, ég meina, við erum ekki búin að vera að spila vel upp á síkast þig, það bara svoleiðis. En, vá, hvað það var gaman, maður. Marta að breytast með nýju þjálfara? Já, já, eiginlega, það bara svoleiðis. Ég geti eiginlega ekkert skafa aðeins. Það stemningi í hópinn og... Já. Eins og við sér, þá komið smá stemmar í hópinn áttur. Glæsilegt, ráðingjur Sigurinn. Takk.